Labangke nelitum aphan birta nangpilo je akehai Sersing Bey, APHLC along youth wing a-secretary, alangli gari anam ka-et pusi kipu pusi nelitum aphan birta nangpale. Lapen alangli kopi a-intention lone nelitum lake chiklo jon phli ada party lang ta la-an nangphere lone kopi lone chini kali he. Setame neli pudunlo phone pen name chebohongri, bang le nangchebohong, nangchebohongdunri. Atumi HSDF mate BJP left wing a-party atum dak Pas Mile along, Diphu Pas Mile along atum rat ameipi pu meeting atum peman ponlo. Laso kepeman un ahut HSDF BJP left wing a-president akehai Rajen Timung alangli media athengno neliphan eson soni alam akoi ne kipi do. Akoi ne kipi ke lahelo, APHLC youth wing a-president, secretary in charge akehai abang Sersing Bey abang monit nangkhangdun lapusi alangli neliphan akoi nangpilo. Ahokpet alam abang ke lahelo, nelitum, alangli Timung Sangho lapen nelitum ke a-PS isivetlo, dak Lumbajong constituency, Cheksolangso a-PS, nelitum ke Rongbe Rongthaklo, a-PS isivetlo. Nelitum 18 tarik arni nelitum meeting do, 18 arni. Dak Cheksolangso a-PS pen nelitum isi meeting do. Halaso meeting abang ke nelitum 21 tarik mate tarik 21 penap aphan nelitum foundation day koson pensi nelitum Cheksolangso ahavar pen a-PS pen nelitum kedun thek poma gari motor la kadokave apharman nelitum kachingvai do. Si halaso a-meeting along nelitum ke-ongdung dak PS pen nelitum kachingvai pido ponlo. Lapen halaso kachingvai un ahut rat aphan APHLC asong japo atum lapen neli mata rat aphan klardak alamthe ningjelo. Je 19 arni atumi alamlo, 19 arni neli 18 tarik arni meeting alamsi neli ningjelo. 19 arni HSDF BJP left wing atum dak Diphu Pas Mile along atum meeting kepha pon do. Lasi halaso meeting along abang ke ilitum Karbi Anglong arat pen danglok lapen dak Cheksolangso arat an ilitum BJP a-meeting along dundedet nangji. La klardak alam mati nelitum thanlo. Rajen Timung akehai atum non kechon phru ke anut kaprek le ketoi kali, lake BJP RSS atumsi alanglitum aphan ketoi. Alanglitum aphan kapingkhat atengsi alanglitum non klembomlo, lake APHLC a-party, Hemprek kevanji a-party, lapen ke Sixth Schedule aron ateng pen keche kebe atum aphan voter list pen amen kangthanji a-party. Lapusi labangso a-party, Karbi Anglong arat, Inglong arat atum kapachingthurji a-party, Karbi Anglong arat akemang kapachunji a-party aphan nangtum thakdun nangji, nangtum khamkhedun nangji pu ketoi ateng pensi la non HSDF amonit atum, alanglitum mane kaheno akam keklem itum theklongdaklo. Lapusi alangtum amei meeting along abang ke itum dundedet nangji pu alamthe mute nelitum rat aphan thanlo. Laso alam kethan ke nelitum kether kali ke lake, kether kehap kali ke lake. Lasi laso alam rat aphan kethan pen apotsi alangli ke akoi nangpilo, neliphan kether kehap pulo. Atumi a-meeting along alangli a-PS dak Cheksolangso ahavar pen ke monit avedet ateng kedun, inut ta dundedet ateng. Inut ta dundedetlo pu neli pu dam abang ke lalo, except alanglitum hem isi la-anchotlo. Atumi dak labangso Cheksolangso ahavar pen ke dak ke more than 1800 sose a-voters do. Seta laso angbong pen atumi alanglitum a-meeting along abang ke alangtum hem isi anchotlo kejidun. Lapen ke inut banghini hapu Rongkimi Keseng, Rongkimi Keseng lake ha Phuloni center asor alangtum dak pene voters ave lake. Ta alanglitum abang ke lapu ini kejuidun pu inut banghini atum te dun pu than atum birta long abang ke. Ahok alam. Seta dak Cheksolangso ahavar laso arat abang ke alangtum along dundedetlo. Nelitum la ahok alam rat aphan kethan pen apot 18 tarik arni. Lapen nelitum birta longlo aphi, alanglitum 17 arni, January 17 arni, laso 19 arni a-meeting kepadunji aphan latum Cheksolangso a-PS atum aphan latum meeting phalo. Dak che, pene Tisso Arong a-field along. Tisso Arong pathu aklam, dak si pathu aklam do, hadak si kepha. Amat 17 arni kangsam latum meeting phalo, dak Cheksolangso arat atum dun abang avedet amat a-meeting bilongledetlo. Laheihui kachetherak ajoine si, rat chitodunde ajoine si, alangli neliphan akoi ni kipi. Kedamtang past record lang dam tame itum theklong dai. Dak Cheksolangso arat ke lake Hemprek kangchir arat. Sixth Schedule arang aron ateng pen keche kebet voter list pen amen ingthan nangji pu arat. Lapen ahokpet khelongri kechehon arat saide ladak ke. Lapen apotsi BJP, lapen ke la non BJP a-left wing a-party atum abang ke lake dundedetlo lake. Aphrang manda. Aphrang manda lake nonsi klang lahei di BJP ba la, BJP a-left wing lake nonsi paklang la apotsi BJP along aphrang manda chitodunde. Nangtum MP ahut a-record tame lang tame, result apot MP ahut a-result tame lang tame, nangtum klardak longji lapen MAC ahut a-result tame nangtum kedamtang MAC a-result tame langlo te nangtum thekdam longji. Lasi, Rajen Timung akehai neliphan akoi ni kipi ke lake akoi ni kipi thap. Bus ihum vang bedi nung birta longlo. Laso bus abang netum lapu adap pene kijuidam amat, kijuidam kali netum akaprek asai do, mane la non 21 tarik arni aphan netum monit kadokave kacheparjong ko netum inut banghini pen leaders angbong chetong pen netum apu chiphurilo, amatsi latum isi a-bus kevang theklong arjulo driver aphan. Nolo nangdampo pu arjulo. O dak meeting do pu, pi a-meeting lo. Monit nangkangthum pu. Amatsi pi a-meeting lo pu arjulo he. Lason son a-meeting pu. O, lapu nat ke lason a-party amonit ke ave. Kekroi arat ave. Nang inghong ede inghong tame seta inghong nangji bo. Tum nangning kehanglo pu mate driver pudunlo. Seta lason son akeheno alam ke netum pudun longle. Lalo, lasi alangtum lake alam ke pahan chata. Kedamtang Rajen Timung akehai. Neli ke punu aron lang tema alangli ke. Ahem nelitum dam pen alangliphan pithiloji to ho. Kopine akeheno akam klemdetji to ho puta neliphan kether kehap dam puta neliphan akoi ni pilo ke halaso. Alanglitum, alangliphan la APHLC a-party pen ke-expel mirak un ahut. Neliphan akoi ni pilo ke. Amatsi neli ta media athengno, nangtum media athengno si neli alangliphan lam voi pilo. Jongsi neli jongsi alangliphan pithiloji pu alam kaningje do, kether kehap do pulote, neliphan FIR pi-amdet non pusi neli pulo ke. FIR pi-amdet non. People alangtum FIR pi-amdet. Penap tame pidam melang puta neli pulang ke. Jongsi nangtum along evidence do, neli kaningje along alam do pulo tangte pu neli pulang. Ta alangli kechobai alam ke neli pen apotsi alangli FIR tame pidam ahidalo neliphan. Lasi alangli kepachobai abang ke neli ningje berlo. Kepachobai ke alangli ka-training si pass lake. Lasi kepachobai pen loksi inut banghini aphan non kepamanghu. Itum chini ke. Alangli ke lake khei kachojordam atangka pensi non alangli hem ta chepangringbom. Alangli khei aphan kachojor atangka pensi alangli non si hini ala akam ta lang choklembom. Lake rat ta chini lake. Lasi alangli jat sitame amethang aphan chematha nangji. Alangli ichakvet le non gari jangthu chethai pen kedam seta hala ke rat akhi lake. Thai kachonghu lake. Lasi, lason amonit atum alam kaningje abang ke Karbi Anglong arat atum dengdedet nangji. Lapen arjujedet nangji. Lalo. Lapen neli jongsi alanglitum aphan monit khanglap, kether kehap masi khanglap pulote, kopi apotlo Karbi Anglong arat atum dundedet ke atumi. Alangtum kachini ateng pulote chair kebi loksi 6000 plus pu chair kebi. Seta amonit kachetong ke bang pharo pho doma ave ma. Nangtum aphan chinilo, hakhi dolo ke lake. Bang pharo pho doma ave ma atumi chetong. A bus ketoi te ke kat, mane karjulong te hum pharo hini pu bus ketoi. Itum karjulong, Karbi Anglong pu hum pharo hini pu. Ta a bus khali khali saidelo. A chair khali saidelo, itum itum theklonglo. Kopi apotlo, lake neli si khanglaplo ma kadokave Karbi Anglong arat aphan. Kali. Lake rat atum Karbi atum ta nonke retanglo, inglong akhei retanglo nonke. Chinilo lake. Oh, kachini pen apotsi alanglitum nong dundedet lo. Bisa se pute non nelitum 21 tarik arni pina meeting nelitum ta foundation day do mati APHLC atum. Halaso ne nanglangdun non. Rat doji ma ave ma. Nelitum ke kenam kali. Kether kehap kali. Ahok alam, khei kereng alam, longri alam kethan pen apotsi rat atum pen amethang methang atum tangka chirisi bang pen abangji. Non ta Lumbajong arat atum ta nonke chesik ding non ta. Pen amen tu si nangkele puma. Bang pini pensi kadokave bang kachesik ding tilo la. Pen atheklong puke. Lake Lumbajong alangli, Lumbajong homosti, Lumbajong homosti bang ko-an lo tumi. Laso meeting along kedun. Alangli a meeting along kedun. Lumbajong angkangpi alam ningjelo, amai tu neli ningje selo. Alangli PS dak Cheksolangso PS pen. Bang ko-an lo kedun. Neli amu pulo ke inut ta ave except alangli a family achok kedun. Tangte rat ke react tanglo. Dak Tibok Terang alangliphan chini pame, chini pame mati. Neli lam ningjedet achok. Neli bela kesar atum ta arjun nangtum chiniji. Alangli thelam kaningje do. Kachebong chengchek hem rit me kachekaya abang ke lake chokche. Pusi alangli ningjelo he. Ahok lo chokchelo lake. Hem rit me kachekaya la kam chokche lake. Lake nelitum ke khindelo lake. Je ketha kehai sar mata ni bang lasi ningjelo ke. Ingsamjin nangji pu ani bang kethan lake. Seta alangli amethang masa tumi hakhi chipidetlo. Alangli si hem rit me kachekaya kam keklem puke. Alangli kaningje do ke di media athengno 1986 aningkan ahutsi hem rit me kachekaya kam keklem laplo puke. Nangtum la video langnon. 1986 aningkan ahutsi nelitum ke hem rit me kekaya kam keklem-etlo do. Tar mane hala ahut hem rit me kekaya ke alangli helo. Alangli ta inutlo. Si halang halaso ot ke non anta alang along dolang. Alam abang ke. Lasi alangli methang a-ot ateng si anu kaprek aphanta, kapangrum punji abang ke lake chokche lake. Lasi alangli labangso alam kaningje abang ke lake kechokche thektik alam lo lapen kilu alam lo pusi neli kejong alam ingtunglo. Lapen ren tung mo kaprek kali, Karbi Anglong arat aphan tame ta labang tum a-channel ho pen kaningje ingtung, pachini ingtung lalo. APHLC a-party aphan kethakji aphan, APHLC a-vote kethakji aphan si non MLA ahut ta alangli arjap pon tahai. Seta rat kechini-etlo, lapen ansi kechini aphan nangtum aphan nangchinilo, alangli amei meeting along abang ke itum kempak chibin dire nai. Lalo. Pini karju dolang nangtum pen. Choklo bo. Nang Ahok lo. Alangli abatai batai lo neliphan, mane, neliphan di mane, lam nangkarbok bok he. Jongjong kechelang selet thangnat ave. Seta isi alam ke klardak lake neli chini pame. APHLC a-party along, neli ta hadak so party along dunlo pen ke. Kedun ahut abang ke an thangthelang. Seta ningkan isi aphi an abang ke alangli neliphan nangkaphere dunlo. Non nangtum laso alam arjuli ta alangli ingnek tahai mene. Haha, ingnek tahai mene. Lake aron lo lake. Seta neliphan isi ake-jealous kelang un-e lapen, kosonlo pi ho, nangkaphere so do. Nangkaphere so ke thangnat kali. Alangliphan ticket thidun jok nang pu MLA ahut, atau MAC ahut. Halasi chephere pangtare. Laso alam alangli phere mathapiklo, matha sungpiklo. Oh, la isi lo ma didi. La, ako isi alam nangkani thudepo. Alangliphan ke treasurer pesun tuklo mati, party pen. Hala treasurer pen kepasun ta neliphan sa koi ni pilo. Jala ke Central Committee pen chingvai sar si alangliphan arpu ta pasun. Kopi pulo arpu kepasun ke? Alangli APHLC atangka cholaplo. Non la BJP atum la calendar apoisa chevoi non pu he. Neli hangjo dun mate long mai long di. Halaso calendar apoisa, calendar apoisa boli lottery apoisa uba. Lottery. Halaso lottery apoisa alangli si cholaplo. Lapen ke party donation an do-an alangli si cholaplo. Seta rat athengno ke ningje pilote alangli chole ke therak nangji kali. Ahem asor therak nangji. Asomar ma therak nangji. Lapen iphi neke phi aron lang. Alangli, asarpi therak nangji, ador therak nangji pu ajoine si. La-an ke rat athengno ke petherak ingtungtelo pu ajoine si. Lahei alam ke ningjedetlo kedamtang arni ta. Ta halaso treasurer alangliphan kepesun tuk pen apotsi alangli aning ke-oi. Oh. Alangli aning ke-oi kenang ta ave. Aning ke-oi mate lalo he. Alangli tangka cholongledetpo pu kamatha kesung he. Lasi alangli tangka cho-et pen apotsi alangliphan party pen kepesun seta akoi abang ke neliphan si mane alangli si treasurer arpu kar-i pen apotsi neliphan arpu nangkepesun pusi alangli akoi nangkepi neliphan. Alang neli jongsi treasurer arpu ar-i pute neli si pini nung alangli lar ke neli enden nangpu di. Di. Bolonte. Treasurer ke non la kaprek. Atum long kemar be akhai masi ipi. Ning samjinlo alangli ke ba non ma ke athik, athik pet la. Laso pen apotsi alangli ke aning neliphan nangke-oi. Lapen ahokpet abangke la MAC ticket longdundedetpo, la Bey sangho si cheraidetpo pu kaphere ajoinesi alangli ke neliphan nangkelang un-e. Akaprek thangnat ta ave, lenden thangnat ta ave. O lenden alam chethan nangji pute neli ke alang tangka kelong nangjilang. Neliphan nangchongthui. Dak chethan ta alangli therak thumi me pulo ta. Lake ne party along avelang lake. Halaso neliphan poisa nangchongthui. O chepaduk krim atangka. Pini arni neliphan sekai si nangji pela. Laso alam thanlote alangli therak thu muchotji laso alam. Ta neli ningjejelo laso alam ke. O lenden abang kelang dam pote. Lasi jongjong kechelang selet pu alam ke thangnat ta ave, laso alam pen apotsi alangli abangke neliphan nangkaphere nangkelang un-e lalo. Anchot. Pini tu iklang.